W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, w jaki sposób poprawnie skorygować problematyczną płytkę paznokcia, zarówno taką, której paznokcie rosną w dół, tak zwane krogulcze, jak i tak zwane skocznie, których paznokcie rosną do góry. Pokażemy Wam, jak prawidłowo podłożyć formę i prawidłowo dopasować ją do obu typów płytek, aby kształt migdała wyglądał zniewalająco. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Madzia Żuk. Dzień dobry. Dzisiaj z nami Madzia Żuk. Już? Witam. I będziemy rozmawiać na temat, który często pojawiał się w komentarzach, czyli jak zrobić idealny migdałek na paznokciach rosnących w dół albo do góry. Tak będziemy robić właśnie. I Magdalena jest świetnym przykładem na to, żeby opowiedzieć, jak to zrobić, gdyż... Mam paznokcie rosnące do góry, tak zwane skocznie. Od urodzenia. No, nie pamiętam, ale chyba tak. Na zawsze. Zaczynamy! Płytkę przygotowaliśmy standardowo, używając primera bezkwasowego oraz Perfect Base. Paznokieć pod kamerą zbudowaliśmy żelem Easy Shape Light Rose i nałożyliśmy na niego Mineral Base w odcieniu Natural. Całość stylizacji dodatkowo zabezpieczyliśmy niezawodnym tip-topem. A na deser skórki dopieściliśmy Shea Elixir o zapachu Seven Heaven. Paznokieć zbudowaliśmy za pomocą pędzelka Gel Brush 6. Opracowaliśmy kształt za pomocą pilnika 100×180, powierzchnię wygładziliśmy bufferem 100×180, a przy skoczni dodatkowo użyliśmy metalowej zaciskarki. Klasycznie zaczynamy od dezynfekcji. Wiem, że już wiecie, ale powtórzmy to sobie raz jeszcze. Dezynfekujemy swoje dłonie, czekamy aż preparat odparuje, nakładamy rękawiczki, dezynfekujemy dłonie klientki i przechodzimy do stylizacji. Przygotowaliśmy paznokieć, odsuwając skórki frezem Cuticle numer 9, odtłuściliśmy paznokieć fioletowym cleanerem, nałożyliśmy primer bezkwasowy i pędzlem Gel Brush 6 wtarliśmy Perfect Base. Nasze formy są już sztywne, jednak jeśli chcecie, aby Wasza forma była jeszcze sztywniejsza, to możecie skorzystać ze sposobu, który stosuje Magda, czyli przykleić jajeczko na spód formy. Rozrywamy perforację i podkładamy formę pod paznokieć. Jednocześnie sprawdzamy, w jaki sposób powinniśmy ją podciąć. W pierwszym przypadku mamy do czynienia z krogulcem, zatem formę będziemy kierować do góry. Jak widzicie, forma skierowana do góry tworzy nam szczeliny po bokach paznokcia. Żeby je zniwelować, konieczne będzie podcięcie formy i powiększenie jajeczka. Forma powinna być podłożona do góry, tak aby punkt przy skórkach i punkt naszego docelowego przedłużonego paznokcia były na tym samym poziomie. Pasuje jak ulał. Zobaczcie, jak idealny efekt dopasowania uzyskaliśmy dzięki powiększeniu jajeczka. Dokładnie tak ma być. Teraz sklejamy wszystkie 3 skrzydełka formy. Do budowania dzisiejszego migdała używamy żelu Easy Shape Light Rose. Nabieramy małą ilość produktu na pędzel Gel Brush 6 i rozsmarowujemy go na naturalnej płytce paznokcia. Następnie nabieramy większą kulkę produktu, którą będziemy przedłużać i układamy ją na formie, kierując pędzel w swoją stronę, czyli w stronę stylistki. Nie odrywając go, delikatnymi ruchami przesuwamy produkt po formie. Łączymy przedłużenie z naturalną płytką paznokcia i tworzymy szkielet. Zaczynamy od lewej krawędzi bocznej, kończymy na prawej. Pamiętajmy, że w przypadku paznokci rosnących w dół, w miejscu, gdzie kończy się naturalna płytka i zaczyna szablon, będziemy mieli, patrząc z profilu, widoczny spadek. Magda wypełnia tę lukę już w trakcie budowania szkieletu. Nakłada większą ilość produktu i utwardza paznokieć w lampie przez 30 sekund. Następnie delikatnie ściągamy formę, podważając ją z obu stron paznokcia. Teraz przechodzimy do budowania. Zaczynamy od cienkiej warstwy, która posłuży nam jako lodowisko pod 2 kulki produktu, którymi będziemy budować naszego docelowego migdała. Lodowiska nie utwardzamy w lampie. Pierwszą, większą kulkę kładziemy na środek naturalnego paznokcia i rozkładamy produkt, kierując pędzel pod kątem mniej więcej 45 stopni w stronę skórek. Nie odrywając pędzla, przesuwamy żel również w stronę wolnego brzegu. Pamiętamy, żeby zachować apeks o odpowiedniej wysokości. Kiedy produkt pod pędzlem kończy się, na wolnym brzegu przedłużonego paznokcia dokładamy drugą kulkę, tym razem mniejszą. Układając pędzel na płasko, znów bez odrywania produktu rozprowadzamy ją w kierunku linii włosa. Jeżeli na powierzchni zbudowanego paznokcia występują nierówności, możemy je wyrównać tak zwanym ruchem niteczkowym, również bez odrywania pędzla od powierzchni paznokcia.
Na koniec zerkamy jeszcze na krawędzie boczne i sprawdzamy, czy nasz produkt na pewno wypełnia całą powierzchnię. Tak zbudowany paznokieć wkładamy do lampy na 60 sekund. Po zakończeniu utwardzania lepką warstwę przecieramy cleanerem Wipe Off. Pilnikiem o gradacji 180 opiłowujemy paznokieć. Patrzymy z góry i rozpoczynamy od wyprowadzenia kształtu. Następnie, spoglądając z boku, zajmiemy się krawędziami bocznymi. Piłujemy je ruchem jednostronnym, aby zniwelować przepiłowania w tych miejscach. Oczywiście pamiętamy o tym, że to jest niezwykle ważne dla stabilnej konstrukcji. Kolejnym krokiem jest spiłowanie powierzchni paznokcia. Żeby wykonać to dobrze, przykładamy pilnik na płasko i od góry przytrzymujemy go palcem. Następnie zajmujemy się strefą od apeksu do wolnego brzegu, a w następnej kolejności strefą przy skórkach. Ostatnim krokiem jest opiłowanie paznokcia okrągłym ruchem, dzięki czemu wyrównamy apeks i zmatowimy całą powierzchnię paznokcia. Kiedy paznokieć jest w pełni opiłowany, sięgamy po buffer o gradacji 180, którym niwelujemy występujące nierówności, nawet te niewidoczne gołym okiem. Paznokieć odpylamy oraz przemywamy wacikiem nasączonym w cleanerze Wipe Off. Ulubionym sposobem Magdy na tzw. natural look jest przeciągnięcie cienkiej warstwy mineral base w kolorze natural, żeby wyrównać kolor stylizacji. Bazę mineralną utwardzamy przez 30 sekund. Ostatnim produktem, który nakładamy na paznokieć, jest oczywiście niezawodny Tip Top, dzięki któremu będziemy długo się cieszyć blaskiem na naszej stylizacji. Tip Top utwardzamy tradycyjnie przez 60 sekund. Baza mineralna jest produktem, którego nie trzeba pokrywać topem, dlatego że jest to 3 w 1, zatem jedna już warstwa sama się błyszczy po odpowiednim utwardzeniu. Nie można, to znaczy nie trzeba, ale można, to chciałam powiedzieć. Madzia Żuk wybiera Tip Topa jako zakończenie każdej stylizacji, nieważne co pod spodem utwardza, po prostu tak ma, tak lubi, tak pracuje. I to jest spoko, dlatego że każdy z nas wybiera sobie, w jaki sposób używać produktów. My jako producenci możemy tylko Wam to zasugerować, ale wybór zawsze należy do Was. A i ważna rzecz, jak każdy nabłyszczacz, pamiętamy o tym, wyciągnięty z lampy, on musi ostygnąć, tak? Czyli nie możemy nim dotykać do powierzchni włosów, ręki, telefonu, czegokolwiek, dlatego że wtedy bardzo prawdopodobne, że nam się zmatowi podczas noszenia. Na finał oczywiście kropla oliwki delikatnie wmasowana w okolicę skórek. Czas na skoki narciarskie, a raczej na delikatne lądowanie. Ten typ paznokcia będziemy nazywać skocznią. Magda będzie pracować na swojej dłoni, dlatego że tak, jej własne dłonie są najlepszym reprezentantem tej sytuacji. Zabieramy się za docięcie formy. Magda ponownie podkleja jajko pod formę, tak jak przy krogulcu. Następnie rozrywamy perforację i za pomocą kciuków rolujemy formę. Przymierzamy formę i dobieramy odpowiedni kąt. Widać, że konieczne jest podcięcie prostego kształtu względem naturalnej płytki, czyli do jednej z czerwonych linii. Sprawdzamy, czy podcięcie formy do pierwszej linii da nam zamierzony efekt. Ponownie przymierzamy. Tak podcięta forma idealnie dopasowała się pod wolny brzeg naturalnego paznokcia i stworzyła odpowiedni kąt. Sama forma leży wzdłuż osi palca. Taki układ przedstawia nam prawidłową korekcję skoczni. Następnie sklejamy formę we wszystkich 3 punktach i robimy nacięcia po obu stronach naturalnego paznokcia. Tak podciętą formę podsuwamy pod naturalny paznokieć. Pamiętamy, żeby forma idealnie przylegała do paznokcia. Dzięki zaklejeniu formy 2 numery dalej stworzymy mocniejszy tunel, tym samym wyszczuplimy paznokieć. Podobnie jak w poprzednim przypadku będziemy pracować żelem Easy Shape Light Rose. Nabieramy minimalną ilość żelu na pędzelek Gel Brush 6 i rozkładamy produkt po naturalnej płytce. Następnie większą kuleczkę nakładamy na formę przy długości numer 3. Jak wcześniej wskazywaliśmy, właśnie do tej długości będziemy budować naszego paznokcia. Nie odrywamy pędzla od żelu i w ten sposób kształtujemy nasze przyszłe boczne krawędzie. Na szkielecie produkt rozkładamy od lewej krawędzi do prawej. Następnie układamy go w lampie przez 30 sekund. Podważamy formę z obu stron i odklejamy ją, ściągając delikatnie do dołu. Szkielet gotowy. Teraz przystępujemy do budowy. Minimalną ilość żelu rozsmarowujemy na paznokciu. Tak samo jak w poprzedniej stylizacji tworzymy lodowisko w celu ułatwienia rozkładania większej ilości produktu. Najpierw na wysokości naturalnej płytki paznokcia kładziemy pierwszą, większą kulkę i rozprowadzamy ją, nie odrywając pędzla.
W ten sposób budujemy pierwszą część przedłużonego paznokcia. Drugą kulkę, mniejszą, kładziemy na wolny brzeg i kontynuujemy budowę. Utwardzamy w lampie przez 60 sekund. Płytka Magdy nie należy do najszczuplejszych, dlatego w trakcie utwardzania po około 20 sekundach wyciągamy paznokieć z lampy i zaciskamy go w okolicy stresu. Po zaciśnięciu wracamy do lampy na pozostały czas utwardzania. Tego etapu nie da się przeskoczyć. Na razie pracujemy nad tym, żeby utwardzanie trwało krócej. Trzymajcie kciuki. Lepką warstwę przemywamy wacikiem nasączonym cleanerem Wipe Off. Przed nami proces piłowania. Rozpoczynamy od nadania kształtu. Robimy to pilnikiem o gradacji 180. Paznokieć piłujemy po obu stronach wolnego brzegu, wyrównujemy go i zaokrąglamy na końcu. Przechodzimy do obróbki krawędzi. Piłujemy je jednostronnym ruchem z obu stron paznokcia. Zaokrąglamy jedną i drugą krawędź. Kolejnym etapem piłowania jest ułożenie pilnika na płasko względem do naturalnej płytki i zajęcie się samą powierzchnią paznokcia. Pilnik przytrzymujemy palcem do góry, a ruchy wykonujemy wedle zasady góra-dół. Po wypiłowaniu powierzchni zajmujemy się strefą przy samych skórkach. Ostatnim krokiem jest piłowanie okrężnym ruchem po powierzchni paznokcia. Buffer o gradacji 180 pozwoli nam na wygładzenie powierzchni właśnie zbudowanego migdała. Odpylamy go, przemywamy cleanerem Wipe Off i voilà! Dokładnie tak jak w pierwszym przypadku, paznokieć pokrywamy cienką warstwą Mineral Base w kolorze Natural i utwardzamy go w lampie przez 30 sekund. Nakładamy ulubieńca Magdy Tip Topa i utwardzamy paznokieć w lampie przez 60 sekund. Czekamy. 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 Wypuszczamy kroplę oliwki i oto nasz happy end. Zobaczcie, jak wspaniale prezentuje się zbudowany i przede wszystkim skorygowany paznokieć, który jeszcze przed chwilą miał kształt skoczni. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć, jak jeszcze pracuje Madzia Żuk. Jeśli tak, to zadzwonimy, poprosimy i Magdalena pojawi się ponownie. Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was zawsze, ale w każdy czwartek o godzinie 17 jesteśmy dla Was z nowym materiałem. A jeżeli nie lubicie pamiętać o konkretnej porze, to nas można subskrybować. Dzięki za uwagę. Cześć!